Wasemigo kane kumunango simeka bari meteri konyara gotanga woncherere kwelire okubona gokorera kobo kumurakera na komenta enchara somuje gokole kanali tukulia lero meye Kaunti ya Kisii amenyi bechinsemo ani go banyara gosemigwa bane kibunango simeka bari meta so bunga na boyo gotasimeke mete mbarabare ne chindoche anene emete yemeringamu omuyogoni ko bwarekani gwane Kaunti ya Kisii unomurikeito Everino Sero agotumanya. Abantu nigo bagenderete gosemiwa igoro yogonchuleria kwerire abwaseritwo lya lero abaubisa kurwase serikali ya Kaunti ya Kisii anenase wizara y'ebintu byetane ni mwanya bantu amache gatie chinsemo chinde bakora wano mu waziri obo babawekirana asensemo ya mugunga ejo gotoka ase wodi ya Gesusu ebunge ya Nyaribari Masaba asibaba kurwa bosemewa bene guchya sabantu igoro yokorenda chindoche nabo igo korenda chinsana okwana chingakie nigo mawaziri akwanira okobora kwembura okwo ateba gokwirira emechando au aneno muchando bwendagira asaganya abantu okobwatiari abwenerete asogotanga emechando yogonchulira kwerire embura ngo twera egakoro January paka January lakini tutaro chibuya ngoja gosirere twamuna chinse chinde cha Kenya tabwati embura asengencho ona twasimekire mete eriemebe goseri embura ya tuachagera kwa gachichi nyomba angena roche kiasaria machaito sewage yagenda roche amachari aba mabe abantu boigoni go baboriwe korenda marimo ayo aranga ase chindoche unenchereyemo yo korenda chindoche ekere tokorete oboremi angena roche bindo kitogosimeka roche ngosimeka tore ebituma twasimeka ki chingeni dina wotali yagetie liogo ngirigo ba ndibe manya wake liogo lina kumambi yatumaragoba kaje kwenderia gochi roche igobona mangana anamarimo arange na roche ntobwene tunyarende gukwanira igore mete bwenete gosimekwani gabantu baboriwe gotasimeka emete yemeringamu na gosimeka emete yechingenjo au eriogo konya ase ogotakamuka kwa mache ase chindoche temuna pines emetemuna graveria emetemuna elia arengero chi angena chindoche igachi chisasati ebintu ebyo ntogendere bwenete kogendera gosimekwa na kubwatkana na mangana yechinsana ase Kaunti ya Kisii nigo mo director wa mangana yogonchuleria kwerire aine kyabune Kaunti ya Kisii nige bwate chinsana isano nemo. Kaunti yetu iko na misitu 6 ambayo imekuwa gazetted ambayo ni Ritumbe Forest, Nyangweta, Ndonyo, Insaria, Ngeri alafu basi Masige. Nigo baigate bai Kaunti ya Kisii ya kirege tambukiro kyogo ikia ekerengo ye 15 igoro ye mia yogosimeki wemete ekiasegeta abantu kogendra gosimeke mete kwene kiabuna chinsana chabere chigo kinigwa ase Kaunti ya Kisii. Kisii iko na 15%. So ile miti yote tumepanda katika hii county ni 15% ya county mzima. So bado tumejaribu kwa sababu target ya Kenya yetu ni kukua na minimum of 10%. Nigo baigaba menyi benseme yoba kora wano MCA ogesusu babwata ya se Kaunti ya Kisii. Onyendire mafundisha atoka abantu baito bae guchise michingia igoro yemete yemeringamu nemete elie miera atoletera mache osera asimekuase tebasa ko gutura ile unyevu wa maji tonyora mafunzo tonyore meteri abantu bae gubasimeke elinde tonyare kurusia miringamu eroche moko ligenjerere ngi ya murata konye rina macha yabuna into abangina nabana into chandegete igobone naro saba our government under the able leadership ya mheshimiwa Arati no MCA ito no arega karibu sana ndugu yangu mororenge mete yeme miso ne mete yeme sabisabi esimekuega ne sasati orojo tuara konyere nechinga kiboigo abaraya bo baba bakwene kiabune serikali ya Kaunti ya Kisii nebegetemero bero yoko bwatuka chimbusurogo chiase abananchi kwene kiabuna ebosmeki bwemete bwabere bokwene kiwa ase chinsemo au ekrabano bagendrete kurwesegeto go chiase abamenyi be Kaunti ya Kisii kwene kiabuna nkorenda bare chinsana naboigo chindoche asogotanga emechande yakoretwa ko bwatkana nugo chuleria kwerire ngo reporter geta seniki Ndizi TV Erietariane Evelyn Osero.